Bueno, aquí les va un pequeño tutorial del sonido del silencio de Alex Campos. Esta canción está en sol menor, pero lo tocan, ¿verdad?, con el capo en el tercer traste o en la tercera escala, como usted quiera llamarlo. Voy a tratar de explicarles un poquito nada más la introducción, ¿verdad? Que pues no es tan complicado, nada más pues hay que practicarlo y pues perfeccionarlo. Y lo voy a hacer al tiempo normal y luego pues trataré de hacerlo un poquito más despacio. Un poco más despacio para que lo puedan ver bien. Bueno, espero que les sea de bendición y muchas gracias.